Медицинон кусджыты раз ӕрбалӕууын ӕмӕ сын баххуыс кӕнын ахӕм хӕс сӕ размӕ сӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕуы раззагдӕр бархионтӕ. Бавдӕлдысты ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц медицинон кусджытӕн. Кусынц шофыртӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ куыст зын нӕу. Ӕнцон та кӕмӕн нӕу, уыдон сты дохтыртӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Къодоты Марат бархионӕй кусы къуырийӕ фылдӕр. Медицинон кусджытӕн ӕххуыс кӕнын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй фехъуыста йе мбӕлттӕй. Иу уысм дӕр нӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ сразы ис сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй зын рӕстӕг республикӕйы цӕрджытӕ хъуамӕ алкӕддӕр сӕ иудзинад ӕвдисой, кӕрӕдзийӕн лӕггад ӕмӕ ӕххуыс кӕной. Куыддӕр фехъуыстон, афтӕ ӕрбадтыстӕм, ххуыс кӕнӕм, нӕ бон цы уый кӕнӕм. Ацы куыст мӕм зын нӕ кӕсы, зын куыст у нӕ дохтыртӕн. Цы дохтыртӕ кӕсынц мӕ цы дохтыртӕ хос кӕнынц адӕмӕн, зын уыдонӕн у, тыхсгӕ уыдон кӕнынц, мах та уыдонмӕ гӕсгӕ махӕн зын нӕу, сбадт аласта. Цӕрджытӕм ахӕм сидт акӕнин ӕмӕ гыццыл сӕхи тыхджындӕр хъахъхъӕниккой мӕ мӕнӕ уже спад цӕуы, уӕд бӕргӕ тагъддӕр фервӕзиккам ацы зӕр хабарӕй, фӕлӕ ир бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц мӕнӕй, сӕхи нӕ хъахъхъӕнынц мӕ уыдон тыххӕй ноджы низ тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕны. Бархионты хсӕн Белеккаты Аслан дӕр шофырӕй кусын уайтагъд сразы ис. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕймагӕн кӕдфӕнды дӕр баххуыс кӕнын хъомыс куы уа, уӕд иуварс ӕрлӕууын ӕгад у. Загътой поликлиникӕйы, дам, шофер нӕй, адӕммӕ цӕуын хъӕуы, фӕкӕсын сӕм хъӕуы. Уыйадыл рацыдтӕн мӕ мӕ бон у рӕстӕг ис мӕ цӕуылнӕ хъуамӕ фӕкӕсон. Абон хостӕ ралас-балас кӕнӕм. Хостӕ рафыстой адӕмӕн ӕмӕ сын лӕвармӕ нӕ цы хостӕ, уыдон сын ралас-балас кӕнӕм. Шофырты хсӕн Хӕбӕлонаты Вадим дӕр ӕххуыс кӕны зӕрдиагӕй. Куыддӕр фехъуыстон, поликлиникӕйы шофыртӕ фаг не сты, уӕд уайтагъд мӕхицӕн загътон, сӕ фарсмӕ кӕй хъӕуы ӕрбалӕууын. Дохтырты куыст зын у, уӕлдайдӕр та ныртӕккӕ. Мӕ бон куыд у, афтӕ сӕм фӕкӕсдзынӕн. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы ныртӕккӕ кусы ӕрмӕстдӕр терапевтон хайад. Цы бархионтӕ дзы ис, уыдон кусынц райсомӕй суанг ӕхсӕвмӕ. Развозят вместе с доктором и волонтер на машине всему населению препараты, которые выписываются нашими докторами. Не только нашими докторами. У них бывают у больных выписки, и вот по выписке мы им отправляем эти лекарства. Естественно, мы их регистрируем у себя, вплоть до номера телефона, с росписями. Все этот волонтер их раздает. Бархионтӕ дарддӕр сӕ куыст кӕндзысты. Ӕнгом сӕ кӕны иу хъуыддаг – республикӕйы коронавирусы низ фесафыны тыххӕй иумӕ бакусын ӕмӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Пелиты Сабинӕ, Къутӕрты Аидӕ, Бититы Давид. Ахӕм хабӕрттӕ.